Kuel a Stol, dat war eben den Ufank vun Europa, an dann dem Robert Schuman seng Deklaratioun vum 9 Mee 1950. Dat heescht, haut op den Dag sinn dat elo 70 Joer hier. De Schuman, dee koum hei zu Lëtzebuerg op d'Welt, an hien, hie gëllt och als de Grënnungspapp vun Europa, wéi mir dat haut da kennen. Also et waren dann deemools d'Belsch, Däitschland, Frankräich, Holland, Italien a Lëtzebuerg, déi hunn 1952 nom Plang vum Robert Schuman dann d'Europäesch Gemeinschaft fir Stol a Kuel gegrënnt, CECA, wéi mir dat déi Zäit och genannt hunn. Domadder gouf dann net nëmmen de Fridden tëscht dëse Länner assuréiert, mee virun allem de Grondsteen fir déi spéider Europäesch Unioun da geluecht. Déi selwecht 6 Länner, déi hunn 1957 eng Wirtschaftsgemeinschaft an d'Liewe geruff. Doraus ass d'Europäesch Gemeinschaft, dat war déi Zäit d'EG, entstan an ëmmer méi Länner sinn derbäi komm. An dunn schlussendlech 1993 ass mam Vertrag vu Maastricht d'Europäesch Unioun gegrënnt ginn. Haut nennen eppes Klenges méi wéi 500 Millioune Leit d'EU hiert Doheem, wéi den Nico elo just gesot huet, an dat sinn dann 28 minus ee Land, déi dann d'Europäesch Unioun am Moment bilden. Dann ass do natierlech och nach Schengen. Duerch d'Ofkommes vum 14 Juni 1985, viru 35 Joer war dat, huet dat klengt Wënzerduerf am Dräilännereck et fäerdeg bruet, weltwäit bekannt ze ginn. Schengen, dat steet fir fräie Gidder a Persouneverkéier. Schengen ass e Meilensteen fir all déi Leit, déi an deem Raum liewen, well Schengen, dat steet ebe fir Europa mat oppene Grenzen an och fir Frëndschaft. A genau dat Europa huet an de leschte Wochen zolidd Téitsche krut, well deem engen oder aneren op eemol d'Haut erëm méi no war ewéi d'Hiem. Wuel kee konnt sech a senge kéngsten Dreem virstellen, datt eng Rei Nationalstaaten erëm géinge Barrièren opriichten a Kontrolle maachen, déi de Passage vun engem Land an dat anert géifen erschwéieren oder onméiglech maachen. Dann hu mer hei eng gemeinsam Deklaratioun eeben, déi mer dann haut op alle Gemengen dann Virliesen, Fir en Europa mat oppene Grenzen. Europa huet dat zesummebruecht, wat zesumme gehéiert. Europa, dat ass en Zesummeschaffen an en Zesummeliewen. A kee soll d'Recht hunn, d'Leit an hir Liewesgewunnechten duerch Grenzen ze blockéieren. Europa, dat sinn Honnerte vu gemeinsamen Aktiounen a Projeten, déi op kommunalem, lokalem a regionalem Plang ëmgesat ginn. Europa, dat si Frëndschaften a Partnerschaften, déi wäit iwwer d'Grenze vun de jeeweilege Länner erausginn. Firwat soll all dat elo beim Kampf géint d'Verbreede vun engem Virus ausser Kraaft an domadden op d'Spill geroden? Reesen ouni Grenzkontrollen, sech sécher fillen an een deem aner vertrauen. Europäer ze sinn, bedeit zënter 75 Joer ouni Krich ze liewen, mat ville Fräiheeten, Garantien a Rechter. All dat baséiert op wirtschaftlecher a politescher Stabilitéit an op där Solidaritéit ënnerteneen, wéi dat elo schonn zënter Joerzéngten Usus ass ënner gudden Noperen. Europa ass awer virun allem och en Europa vun de Bierger, onofhängeg dovunner, ob si déi eng oder aner Säit vun de Landesgrenze liewen. Europa ass och en Europa vun de Gemengen a Stied, well et ass do, wou d'Leit doheem sinn a liewen. Duerfir och dëse Message vun de Lëtzebuerger Gemengen a Stied zesumme mat hirem Daachverband, dem Syvicol. Europa soll bleiwe wat et ass, eng staark Unioun. Déi Unioun gëtt, wéi vill aner Liewesgemeinschaften weltwäit, de Moment vun engem Virus op d'Prouf gestallt, mee duerfir brécht se elo awer net auserneen, well duerfir sinn all déi Verbindungen ze staark an d'Solidaritéit ze grouss. Haut, op dësem néngte Mee, dem Europadag, genau 70 Joer nom Robert Schuman senger Deklaratioun, halen d'Lëtzebuerger Gemengen zesumme mat hire jeeweilegen Nopeschgemengen aus Däitschland, der Belsch a Frankräich den europäesche Gedanke ganz héich. Mat engem staarke Message a mat engem symbolesche Gest gëtt den Europafändel elo herno hei eropgezunn. An och aus Stolz op eng Liewesgemeinschaft, déi sou vill ze bidden huet. Duerfir, fir en Europa mat oppene Grenzen, d'Bierger vum ale Kontinent kennen a wëlle keen anert Europa. Dat war dann déi offiziell Deklaratioun. A mengem perséinlechen Numm wëll ech awer och, géif ech awer och elo hoffen, dass elo och an de leschte Wochen och jiddwereen hei an eisem Land verstan huet, wéi wichteg et ass, datt all déi Frontalieren, déi all Dag hei an eist Land gefuer kommen, fir hei bei äis ze schaffen, fir äis an eise Klinicken an an eisen Altersheemer ze fleegen, fir äis an eise Geschäfter ze zerwéieren, fir mat äis eis Ekonomie op deem héijen Niveau ze halen, dee mer dank der exzellenter Zesummenaarbecht. mat hinnen iwwert déi lescht Joren erreecht hunn. Et huet mech och ganz frou gemat, wéi ech d'lescht Woch d'Resultat vun engem Sondage héieren hunn, wou se, d'Frontalieren, dann alleguerte befrot gi sinn a wou dann awer de ganz, déi ganz grouss Majoritéit vun hinnen ebe gesot huet, datt si ganz zefridde wier mat hirer Aarbechtsplaz zu Lëtzebuerg an datt si och zu eisem Land stinn. Ech mengen, och dat ass Europa an ech wëll och hinne vun dëser Plaz aus och emol eng Kéier en décke Merci soen. An haut hu mer jo elo hei festgestallt, datt mer an Zäite vun dëser Pandemie et leider net fäerdeg bruet hunn, op europäeschem Niveau da koordinéiert Moossnamen ze treffen. An duerfir hoffen ech ëmsou méi, datt mer et dann elo op ekonomeschem Niveau fäerdeg bréngen, datt mer, wann et drëm geet, der europäescher Wirtschaft elo erëm op d'Been ze hëllefen an all deenen, déi iwwert déi lescht Wochen hir Aarbecht verluer hunn, fir deenen erëm Aarbechtsplazen a Perspektiven ze ginn, datt do eis europäesch Solidaritéit dann och awer voll spillt, datt mir de mir Länner aus dem Norden, eise Frënn aus dem Süden, deenen dës ganz Kris vill méi, déi vill méi haart vun där betraff waren wéi mir, et och elo fäerdeg bréngen, finanziell ënnert d'Äerm ze gräifen. Datt net och elo, wann et ëm Geld, Wuelstand an och ëm Wielerstëmme geet, net erëm eng Kéier ville vun äis, wéi virdru gesot, sou schéin gesot ginn ass, d'Haut erëm eng Kéier méi no ass wéi d'Hiem. A schlussendlech, wa mir hei haut stinn an en Opruff maache fir en Europa mat offene Grenzen, a wa mir soen, d'Bierger vum ale Kontinent kënnen a wëlle keen anert Europa, Da wëll ech hei awer och en Appell un all Europäer maachen, Da kommt, mir sinn och en Europa mat bësse méi oppenen Aussegrenzen. Kommt, mir loossen net Dausende vu Mënschen, déi hir Heemecht verluer hunn a musse viru Misär a viru Krich flüchten, kommt, mir loossen déi net an onméigleche Konditioune virun eiser Dier sëtzen. Och dat ass deem Europa, vun deem mir haut hei schwätzen, net wierdeg. An och do ass leider ville vun äis d'Haut alt erëm eng Kéier oft méi no wéi d'Hiem. An der Theorie si mer äis jo eens, wou mer mat dësem Europa hei hiwëllen, mee konkret, mengen ech, bleift awer nach esou munches ëmzesetzen. Solidaritéit, dat heescht vläicht fir äis hei och perséinleche Verzicht zugonschte vun all deenen, déi eis Hëllef brauchen. An ech mengen awer, iwwert déi lescht Woche waren d'Bierger duerch ganz Europa, duerch ganz Europa solidaresch mat alleguerten deenen, déi an dëser Kris op Hëllef ugewise waren. An ech sinn iwwerzeegt, datt déi Solidaritéit an déi Eenegkeet, datt déi et ass, déi aus deem schéinen Europa nach eng méi solidaresch a liewenswäert Staategemeinschaft mécht. Voilà, loosst eis weiderhin an engem positive Geescht dëst Europa opbauen an alleguerten zesumme, mengen ech, si mer do wierklech op engem gudde Wee. Voilà, merci. An da géif ech soen, da gi mer elo nach zesummen de Fändel dann och.